Gua khawatir ama nyak gua. Sekarang nyak gua suka bengong sendirian di rumah. Gua takut nyak gua kenapa-napa. Iya. Din, giliran ojek yang nanya lu jawab. Giliran gua aja, lu diam aja. Maaf, Pak Haji. Tadi saya belum sreg mau ngejawabnya. Iya. Nyak lagi mikirin apaan? Nyak kagak mikirin apa-apa. Tapi Udin liat nyak lagi ngelamun. Siapa yang ngelamun? Nyak lagi nonton TV. Iya, Udin tahu nyak lagi nonton TV. Tapi sambil ngelamun. Nyak bilang nyak kagak ngelamun. Ngapa lu maksa sih? Halo Ras, di mana? Apa? Kok suaranya kayak gitu? Hah? Kamar mandi? Ih, yaudah cepetan, aku nunggu di kantin ya. Udah. Nyak udah sarapan apa belum? Belum. Nyak mau dibeliin apa buat sarapan? Bubur kacang ijo. Ya udah, Udin beliin bubur ya Nyak. Lu kagak jadi? Tas Udin ketinggalan, Nyak. Ikan di empang kudu dipancing. Mah, Papa jalan dulu ya. Iya. Doain biar dagangan Papa laku, ya. Pasti. Papa hati-hati ya. Iya. Pagi mana mau laku? Kalau jam segini lu baru berangkat. Lu kesiangan lagi, Din. Iya, Be. Din semalam nonton bola. Bola terus alasan lu. Emang kalau rezeki lu diseret bola, tuh bola bisa nolongin lu? Be, rezeki kan udah yang ngatur. Dad, lu udah mau jalan? Iya, Din. Ada apaan, Din? Kagak ada apa-apa. Gua cuma mau beli bubur lo. Oke. Tuh kan, Be. Kalau rezeki kagak kemana. Sorry ya, Des, lama. Iya, nggak apa-apa. Emang ada apaan sih? Kayaknya penting banget. Aku mau minta nomor yang kemarin SMS-in kamu terus. Buat apa? Ya buat aku selidikin, Laras. Aduh, nggak usah lah, nggak mau ah. Laras, kalau ini dibiarin, nanti bakal jadi penyakit. Mau kan diganggu terus? Nggak mau kan? Ya juga sih. Ya udah, sini mana? Minta nomornya. Dimakan buburnya, Nyak. Nyak, kenapa? Nyak lagi kagak selera makan, Din. Laras mau kemana? Ras? Ras? Mas Denny. Mas Denny ikut aku. Kemana? Beli bakso. Itu. Kopi hitam atuh, Pak Haji. Iya. Din, lu kenapa sih? Lesu amat, lu sakit. Iya. Tumben, datangnya siang banget, Den. Bro, biar gue telat, gue laku, Bro. Gue tadi nginter dulu, banyak yang beli gue. Ya, stop, Pak. Bang, langsung ke restoran aja ya. Nanti ongkosnya minta sama istri saya. Oke, Bos. Bang Deddy. Pak Sofian. Buburnya masih ada? Masih, Pak. Bapak mau makan di sini apa dibungkus? Makan sini. Oke. Duduk, Pak. Assalamualaikum. Salam. Kenapa lu, Din? Nyak gua aja. Kenapa nyak lu? Gua khawatir sama nyak gua. Sekarang nyak gua suka bengong sendirian di rumah. Gua takut nyak gua kenapa-napa. Iya. Din, giliran ojek yang nanya lu jawab. Giliran gua aja, lu diam aja. Maaf, Pak Haji. Tadi saya belum sreg mau ngejawabnya. Iya. Restoran gimana? Rame? Wah, sepi Bang Deddy. Dari mulai buka sampai sekarang, yang makan dan beli cuma itu-itu aja orangnya. Lah, kenapa, Pak? Bukannya restoran Padang rame terus? Restoran saya itu saingannya rumah makan besar dan gede serta terkenal. Harganya nggak jauh beda dari rumah makan saya. Pak, kalau sepi apa nggak rugi itu, Pak? Kalau hitung-hitungan di atas kertas sudah rugi, Mas Indro. Sebenarnya saya udah mau tutup restoran itu. Tapi istri saya minta bertahan dulu. Bingung juga ya, Pak? Waduh, bingung banget. Makanya saya jadi sering main ke sini. Pak, iya, makan dong buburnya. Oh iya, sampai lupa. Ngajak ngobrol terus sih. Kalau menurut gue sih, Din, lo ajak jalan aja nyak lo, DBT kali di rumah. Iya, bener tuh kata si Ojak. Kalau nyak kagak mau, gimana, Jak? Ya udah, gini aja. Lo ajak jalan aja ke ITC, lo ajak belanja. Lo beliin tuh daster apa baju yang baru. Gue yakin dia pasti mau. Iya, Pak Haji. Iya. Bang ojek. Siapa yang izinin lu ngojek sini? Emangnya kalau mau ngojek di sini mesti izin? Ya iyalah. Emang ini tanah nenek moyang lu? Ya udah, kalau saya mau izin harus kemana? Sama gua. Tahan. Abang petugas kantor wali kota. Nah ini nih, kagak ngerti juga lo. Kalau lo mau ngojek di sini, lo harus bayar uang keamanan. 100.000, kagak mahal. 100.000? Aturan dari mana tuh? Gue. Tahan. Ayo. Bawa edan. Pak Haji, lihat Bang Ojak nggak? Iya. Tadi di mari, cuman udah pergi. Ngapain sih nyariin si Ojak? Di pangkalan baru ada preman yang gangguin Mimin. Preman? Siapa? Nggak tahu, Pak Haji. Min duluan ya. Iya. Ini Bang Deddy. Pak Sofian mau balik ke restoran? Oh enggak. Saya mau ke warungnya Haji Sodik, ngopi dulu. Ya Bang Deddy ya? Iya. Mas Indra. Monggo, Pak. Pak Imin, ngapain lu mau manggal di sini? Sono balik pangkalan baru. Kang, lihat Bang Ojak gak, Kang? Belum lihat, Min. Min, kamu teh kenapa, Min, meni pucet gitu? Bang Ojak kemana ya? Nya, Makasih Mas ya. Iya. Mas Denny, mau nomor ini nggak?